ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 28 di november. Awo si, e dianan ta bira cortico di luna dies. Awe mañan cu djasabra. Te esey te tres dianan pa bo goza di luna di november. Dos dia y mei mas. Ya djalumingo ta start e ultimo luna di e aña 2019. Mira con lihe el a pasa. Pero ta en berdad e aña of e luna cu nos ta bay cuminsa atrobe pa recorda. Otro siman tambe nos ta bini cu dos dos tres dia pa nos ban un dia nos ta bay papia riba tur cos cu abo a experiencia den 2019 cu ta positivo. Nos a yega hacié un bia, nos a verwacht cu e programa lo no yena. Ta un idea cu mi amigo Jonathan Puriey si mi no ta ekiboca cu ta anyway Jonathan di Rincon cu ta traha na Stinapa. A duna mi un idea. Den prome idea mi tabata twijfel un tiki, pero ora ku nos a tene e programa el a resulta tog hopi interesante kuantu kos positivo ta pasa den dia rondó di nos ku kisas nos no ta mira porque nos ta enfoká riba e kosnan ménos positivo, ménos bon. Pakiko? Ta un un mi ta kere ku ta un kos humano ku e ta e ta mira mas liye e kos ku ta robes ku e ta mira e kos ku ta bon. Òf e ta mira e kos ku ta bon si, pero e ta e ta tum'é komo un kos normal. Siendo e kos robes, kisas den su manera di mira anto e ta mir'é ku ta un kos ku ta desviá for di normal anto e ta tres'é dilanti komo anto hopi hende ta mira esei komo un krítika negativo. Ami ta mir'é komo un krítika negativo, pasobra si e intenshon di tres'é dilanti ta pa korigié, e no por ta krítika negativo. Si e ta wòrdu tres'é dilanti pa kibra un hende, pa kibra e persona ku a kometé eror, sí. Pero si e persona ku a kometé eror, meskos ku nos tur ta kometé eror, bo tres'é krítika òf bo hala su atenshon riba dje, e por ta un krítika negativo. E ta un krítika konstruktivo pasobra bo ta purba korigí un mal echo, un mal pensamentu, un mal bisá, un mal kaminda, whatever ku bo ku bo ta konsiderá ku e persona lo no hasi e kos korekto. Pero en todo kaso esei ta otro siman nos lo bin kuné. Awe mi ke kuminsá ku despues ku Ewald a trese su disertashon tokante sindikalismo, na final nos tur ta kòrda ayera ku a bin papia riba henter e asuntu di penshun di behes i A bini dos pregunta dilanti ku m'a palabrá ku mi ta bai buska nan kontesta. Mi ke kuminsá ku bista ku m'a e kontestanan, enton esei mi ta kuminsá na apresiá e direktor di Departamento di Asuntunan Sosial i di Labor ku a kontestá mi por eskrito, no na boka, ke mi miti den pretu riba blanku, pero mi tin ku bista ku tin sierto di e kontestanan ku pa mi tambe mi tin ku bai sigui busk'é. Mas leu pasobra mi ta tambe ta un tiki konfundí e ora riba e partinan ei. Pero kisas den nos diskushon ku nos ta hiba aki ratu ora mi kabe duna e kontestanan, anto di kisas nos mes komo pueblo por haña e solushon ku ami en todo kaso dentro di seno sindikal, seno usibo, lo trese mi preokupashon dilanti i kisas sunan ku bosan papia ku mi pero nos por trese. Mi por bisa Ku a manda e kontestanan kaba tambe pa señora Den Heyer, ku ta e diputado enkargá ku asuntunan sosial, pa e tambe tuma nota di nan pa asina e por bira un diskushon sano, pasobra kisas tin kosnan ku a tuma lugá ku si hala atenshon den e kaso aki di e Ministerio di Asuntunan Sosial por korigí nan ainda. Of ainda por korigí nan. Mi por bisa ku e korekshon lo tuma lugá promé ku yanüari, pasobra no ta asina lié ta bai, pero por trese nos punto di bista dilanti, pero en todo kaso nan tuma nota ku nos na Boneiru tresé den e radio aki diskutiendo ku komunidat, diskutiendo ku sektor sindikal i aweró sektor gubernamental, sektor di dunadó di trabou. Nos por formulá nos mes pensamentu i posishon riba e materia i partisipá esei na e ministerio konserní, anto pa nan pa nan komprondé. Kon nos ta pensa riba e medidanan ku nan a tuma muy espesífiko riba e parti di penshun ku tur hende, i dòkter, dòkter no, Eric Brake a bis'é tambe kidan djaluna, e grupo di mas vulnerabel na e momentunan aki riba nos isla ta e grupo di penshonadonan ku nan úniko entrada ta e penshun IBS. Kòrda bon ke mi ta bisa, un ta di tur penshonado, Pero di e grupo di penshonadonan ku nan úniko entrada ta penshon IBS. Ta dis pa hende komprondé, no? Si tempu nos tabata den Antias, bo tabata gana komo, laga nos bisa komo penshon di behes ochoshen florin, e kas di bo tabata bal doshen florin, por ehèmpel, bo por a pag'é. Ora nos a dolarisá, nos a hasi dos kos ku nos no a tene kuenta kuné. E doshen florin, hopi hende a hasi e doshen dòler. Nan, nan, nan deel e doshen florin dor di un setenta i nuebe, pero nan a kambia simplemente, en bes di pone florin antianos dilanti, nan a pone e símbolo di dòler. Pero e ochoshen florin Ku e pachi e machi tabata haña na penshon i behes, si nan a dele, nan a dividié den un shete nuebe. Kila bira ora ei, Feliciano? Bo ta rápido. Ochoshen florin dividí den un shete nuebe. Sigur ta sali sinku shen, kuater shen piko. Dividí den un shete nuebe. Oké, ke men, sigur men tabata mas si, pero dus nan a dele si dor di un shete nuebe. Ke men, si bo tabata tin doshen florin na paga na hür di kas, bo entrada tabata ochoshen, bo por bisa ta un kuart parti bo ta paga na hür, 25 por shento. Si bo hasi e doshen florin doshen dòler, anto bo kohe ochoshen florin kombertié na dòler el a bira kuatershen i sinkuenta, ta nifiká bo ta paga kasi 50% di bo entrada na e hür. Tur hende ku dòs plaka sinti? No a organis'é, no, mi ta eens. Nan no a organisá, anto a bisa nan organisá, anto te kos ei ta sará mi. Anto nos ta difísil. Paso tur kos e gobièrnunan aki ta wòrdu Nan tin e suerte di tin semper hende pa konsehá nan na tempu. Meskos ke kuenta di e lei di tráfiko. Mi ta mira, mi ta bolbe tende reunion ayera, mi ta bisa, mira ki suerte e hendenan aki tin di tin hende pa konsehá nan na tempu. Pero nan ta asina kaprichoso ku E conseho nan sa, bo ta mira na nan cara ke ta bon, pero pasobra te otro a bin cune, no. Anto despues e caos, anto no tin un ley, anto esey ta e cos cu basta tempo mi ta boga p'e, un ley cu ta buta nan responsabel personalmente pa e caos cu nan a crea sabiendo Ku nan ta kri'é. E problema ta ku ta nan mester ku trae lei. Esei ta e problema. No, mester bin un hende, un latino, un tempu ku ta bisa mi ta trae lei aki, anto un lei ku no por wòrdu kambiá p'e siguiente. Pasobra esei tambe bo tin e problema. Si, bo tin ku marea ora ta dos tersera parti, bo tin ku duna e mayoria, marea Pasobra si no ta un tristesa, e siguiente ta bini e ta bolbe kambi'é. Pero ayera mas mi ta skucha e reunion. Wak e lei di screening. E lei di screening a dal buelta, nan a trae pa cu e schotten. Na Kòrsou nan a trae pa cu e schot. Pero a dal buelta bin riba nan mes. Awor el a bai riba señor Martina, anto awor aki ta den tapara señor Alcalá Wale, bo ta tene nan ke cambia e lei. Ah, anto awor aki nan ke cambia e lei. Si, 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 nan ke cambia. Anto e rei laga schot a bai, pasobra e ora ei lei no ta aplicabel. No, e lei nobo no ta absolve di, pasobra e ta cai bou di e lei bieu. Oh, Dios. Ma ta asina ta, esei ta e politica shushi cu ta wordo usa. Pero en todo caso, Pero ayera mas sinta scucha e reunion mi di mira ki suerte e gobernantenan aki tin. Mi ta bisa bo cu luna y maart tampoco nan ta keda cla. No, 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 ya nan a nan a sopone pa, sopone o. Sepone, pospone. Pospone, pospone te dia diescinco di Januari. Si tin reunion. Ah? Si den reunion. E reunion, si. Ke men ku, ai no, pasobra nan no por keda kla Si, pasobra gezaghebber. Nan no ke tende. Si, pasobra gezaghebber a bisa nan ta tolerá e supervision riba e kuater òf ta sinku puntonan ei, stoel ke eseinan, te ku mart. Pero segun mi nan ta keda kla na mart tampoco. No. Ora e polis te kuminsá aktua, ora bo ta bin haña. Pero tin mas, tin mas. Ora bo ta haña e guera siudadano-polis. Si. Esei ta bay cuminsa. Anto nan mes ta lava nan Sí, sí, bo ta bay haya. mannan. Manera Awe Poncio e Pilato. polis ta bay haya zundra pasobra ta bay mantene su mes na ley y obliga bo mantene na ley. So e por haci otro. E su trabou ta vigila, hiba supervision dje ley ke ta haya pa traha cu ne. Des e bo bisa bo si bo sa mi ta eens cu ne wel mi ta duna bo but. Ok. Esei tambe ta un parti cu nos lo por bin cu ne como e puntonan menos bon cu a pasa den aña aki. Pero tin e ley di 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 cuenta di huur tambe. Si. No, pero e ley di huur, e ley di huur en berdad bo tin rason, pero e ley di huur ta paso nan a traha mucho dirigi riba e aspecto di Fundacion. fundacion, si. Si. Y nan mes ta realisa tambe, p'esei tin e pilot project na Saba cu e por keda asina ei. Pasobra si keda asina ta crea caos. Pero nan ke cambi'é. Nan mester cambi'é. No, pero señor. Awor aki no, awor aki nan por cambi'é. Señor Shinashu a bisa aki den bon cla cu no ta cambi'é. No, awor aki nan no ta cambi'é, pasobra nan a palabra, nan a firm'é cu gobierno hulandes caba. Ta p'esei nan ta cambi'é. Ba, ban haci esun di pensioen. Ok. Scucha bon, pa nos no brua otro, pa nos ni mester pleita cu otro. Corda cu nos ta ban busca e solucion caminda nos ta mira cu e ta robes, of caminda nos no ta di acuerdo cun'é. Punto di salida pa a duna e penshonado un un entrada adishonal tabata dos. Esun ku tin derecho riba penshon i behes no tin otro entrada. Korda bon? Esun ku tin derecho riba penshon di behes, di behes, no penshon di trabou, penshon di behes, no tin otro entrada. Ku no ta e penshun di behes ku e ta haña tur luna. E di dos punto di salida ta, esun ku tin derecho riba penshun di behes tin otro otro entrada, pero e ta keda bou di e minimo sosial. Dus unu no tin otro entrada mes, e otro tin otro entrada, pero e ta keda bou di minimo sosial. Con sete pregunta cu a ser haci na director di Asuntonan Social, su contesta ta corecto. Nos ta, nan ta di acuerdo cu loke nos a pone. E ta bisa tin un punto mas si cu el a lubida di bisa djaluna. Anto esey ta nan ta yam'e pensioenvrijlating. Anto e pensioenvrijlating ta nan a stipul'é na 54 dòler pa luna. Anto e ta skibi mi, esei ta nifiká ku si e hende grandi ta haña un penshun dor di un otro dunadó di trabou, dus no dor di gobièrnu, ke ta traha un kaminda ke tabata haña penshun di behes, penshun, òf un kompania di seguro, 54 dòler nan ta dun'é gratis, nan ta dun'é duna e hende aseka. Esei ta nifiká ku bo entrada komo penshonado, bo entrada komo esun ku ta risibí penshon di behes ta yega e ora ei 1005 dòler pa luna, ku ta e 951 mas 54. 1005 dòler pa luna, e lei ta bisa. Un penshonado ku derechi riba penshon. Aha. Ah, hopi bon. Nos, nos, abo so mi stima. Ok, nos ta bia wero kuné. Dus, un bia mas pa mi rekapitulá, si bo ta, sun mai òf pai ku ta skuchando mi, òf su ñetonan ku ta skucha p'e, si ta e úniko entrada mai òf pai tin, ku ta e penshon di behes, ku ta 644 dòler, mai i pai tin derecho di haña e entrada adishonal p'e yega te na 1005 dòler. Ke men 644 mai ta haña awor, di akuerdo ku loke mi a haña akinan, tin ku pone aserka 361 dòler. Ya, enton e ta yega na 1005. Si mai ku pai Banda di e penshon di behes tin otro entrada, ya, por, pasobra mai ku pai por tin otro entrada, bo esei mai ta lora man strika paña, pai ta bai traha na bewaking, na seguro, por, pero pa haña e sèn èkstra e dos entradanan di pai ku mai no tin mag di pasa 1005 dòler. Dus si mai ta tra, mai, pai ta haña 644, anto e tin un trabou ku ta duna e 400 dòler pa luna, pasobra e ta traha mitar dia, mai, e pai ei no ta haña. E sèn pasobra 644 ku 400 ta 1044. Ke el a pasa e 1005. Ke men entañ'é. Ke men esei ta mester ta bon kla. Ke men tur hende ku ta penshun di behes so e tin òf e tin penshun di behes mas entrada ku no ta pasa 1005 dòler pa luna lo haña e kompensashon èkstra na entrante promé yanüari 2020. Banda di dje, manera mi a bisa ayera, tin e grupo ku ta inkapasitá pa largu tempu, nan por traha mas, tambe ta haña e e oumento ei, ta haña e sèn èkstra ei riba su sèn di ònderstand ku e ta haña pa e yega 1005. Pero e grupo ei mi no ta asina preokupá kuné, No pasobra mi no ke pa nan ye, pero e grupo ei ta registrá kaba na Sociale Zaken. Sociale Zaken sa presis ta ken nan ta, ta kuantu hende nan ta, ken nan ta, pues outomátikamente nan ta bin haña esei entrante promé yanüari. Dus pa promé bia, fin di yanüari, mi ta maginá mi nan ta bay kobra e sèn na 1005 dòler ei pa promé bia. E mil sinku mil anto e otro grupo si no ta registrá. E otro e si tin ku bai na e na Sociale Zaken pa bai hasi un petishon. Pasobra aya e tin ku prueba ku unu sea ta penshun i behes so e tin. Ta bai ku su yu, su ñetu bai prueba esei, yena su formulario, mustra ke no tin ningun entrada ku ta e otro entrada ku ta e penshun di behes. I e otro grupo ku tambe tin ku bai duna duna yena papel ta esun ku tin otro entrada pero e por prueba ke ta keda bou di 1005 dòler pa luna. Por ehèmpel ku su entrada ta yega 800. Si e ta yega 800 so, nan ta dun'é aserka 205 dòler. Dus esei ta e dos gruponan ku mester bai bai hasi nan petishon na Sociale Zaken pa asina nan por bini na remarke pa haña e kompensashon èkstra entrante promé di yanüari. Mi ta spera ku esaki ta hopi kla, pasobra esaki un tin duda riba dje. Anto un pida mas ku ta hopi importante pa e mai. Esun ku tin penshun di behes, anto e ta biba den un kas ku un yu adulto ku ta traha òf laga e traha, e ta biba den kas ku un yu pa kompañ'é, kontrali na Hulanda ku nan a la konta sèn dje yu ei a seka, na Boneiru nan a laga esei lòs. Nan no ta konta sèn dje yu a seka, e mai òf e pai e ta haña su sèn kompleto. Dus si ta 644 dòler e ta haña komo úniko entrada, e tambe lo haña e lo e haña su oumento te na 1005 dòler. I si e ta haña e tin un otro entrada banda dje e 644, si e no ta pasa 1005 dòler, tambe e ta haña su kompensashon. Esei ta e pa e dos gruponan ku tin penshun di behes nan so òf penshun di behes plus, la mi a mensina plus ta nifiká ku e tin un entrada mas, pero ku no ta pasa 1005 dòler, as anke seka dje ta biba un yu. Kòrda un yu ta importante pa kòrda. Osea ki ratu nos ta bin haña e konfushon ku mi tambe tin, e yu Ta un volwassen kind, un yu adulto. Anto einan bo ta mira relashon di sanger. Kòrda e palabra, relashon di sanger. Bon, m'a puntra, pasobra ta esei m'a manda puntra e direkteur ku loke m'a kaba e papia ei, m'a papia bon ayera, su kontesta ta klòp. Pasobra m'a bisa si mi se korigí, korigí, pa ora mi papia aki awe, mi papi'é manera e lei ta stipulá. N ta m'a traha e lei, pero ta manera e lei ta stipulá. Anto mi a bis'é e siguiente preguntanan, awor ta bini esun ku aki rato kisas nos ta bai diskutí ku otro riba dje. Mi a bis'é e siguiente preguntanan, mi no a tribi di kontestá nan sin konsultá. Anto mi a kue dos kaso. Kaso number un, dos hende ku derecho riba penshun. Dus dos hende ku tin mas ku 65 aña mas òf mas tantu ta biba huntu, pero nan no ta kasá. Dus e kaso segun mi ta kaso di Morales. No ta kasá. Nan tur dos tin komo úniko entrada nan penshun di bes. Nan tin niun otro entrada mas ku ta e penshun di bes. M'a puntr'é ku si e grupo ei kada un ta haña e toeslag pa yega na e 1005 dòler. El a bisa, Awor ta bini e parti, si nos por papia, si tin un kaso kaminda nos ta bisa tin un kas, gezamenlijk huishouden, kaminda tin dos hende bou di un dak ku ta usa mesun stof, mesun baño, mesun sala, etcetera, esei nan ta yama e gezamenlijk huishouden, ta bai konta e sèn di e dosnan huntu. Anto si e sènnan huntu kontá ta keda bou di e 1005 dòler, nan por apelá p'e toeslag. Den realidat ta ku si bo ta haña e penshon di behes kompleto, ku ta 644 abo, 644 bo partner, huntu kontá ta bira 1288, dus bo no ta hañ'é. Tin hende ku no a yena nan periodo di haña penshun di bes kompleto, nan ta haña pida penshun di bes. Ban pone e hòmber ta haña 644, pero e señora ke ta biba kuné òf su amigu asta ke ta biba den kas kuné ta haña 200 dòler so. Bo konta nan dos huntu, ta 844 dòler, kende nan ta bou dje 1005, dus e ora e kas ei, esei si mi sa ta ken ta bai kobr'é, pero e kas ei ta yen'é te na 1005 dòler. Ke men, si bo pasa e 1005 dòler, sea bo so Òf den kompania di un partner ku bo no ta kasá kuné, aki rato a trata lógiko si bo ta kasá kuné ta sigur, pasobra e tin gezamenlijk huishouden, bo no ta bini na remarke pa esei. Ki ora ta bon pa nos sa ki ora nan ta papia di gezamenlijk huishouden, esei tambe maya kontesta riba dje. Esei ta ora por ehèmpel dos partner, dus un hòmber òf un muhé, òf dos amigu, Hende hòmber por ta dos amiga, hende muhé tambe, ta biba den e mesun kas. Un grandi ku ta biba ku un yu òf un kind, volwassen kind, un yu adulto, nos no ta papia di gezamenlijk huishoudingnan. Esei nan ta haña e liberalisashon eseinan. Anto e mes ta bisa, Gezamenlijke huishouding is dus een wat ingewikkeld begrip, dus un konsepto kompliká. Ki ora bo ta papia di gezamenlijk huishouden, si of no? Wat ami? Want laat mi laat kaba kaba konte. Nos ta konsehá, dus de direktor ta bisa, si abo ku ta skucha tin duda ku bo ta kai bou di gezamenlijk huishouding, pasa na SZW, pasobra nan ta bai wak kada kaso individual. Dus ami por bisa dje awor aki, por ehèmpel, e kaso di Morales, ku Morales su pèrmit mi ta usa e ratu, sinta aki den mi por bisa ku Morales Ku su señora ku ta biba huntu tin un gezamenlijk huishouden si òf no. Nan mester bai mustra ku si òf no. Ok? Mi ta kab'é ora ei. Si bo ta kasá, ami ku mi kasá, Feliciano ku su kasá, ku nan ta biba den mesun kas, e ta bisa pa definishon esei si ta un gezamenlijk huishouden. E dos entradanan ta wòrdu kontá huntu i si nan ta surpasá E minimo nan no ta hañ'é, si e si e ta bou di e minimo si nan ta hañ'é. Dus esei ta e dos kasonan ku mi a presentá basá riba loke nos a papia ayera i lokual mi a haña na informashon ku tin. E otro kos ku mi a buska p'e ta ta kiko ta e belastbare inkomen, belastingvrije invoet. Pa 2019 e ta 1020 pa luna. Dus mil dòler 20 i pa aña esei ta sali 12242 dòler. Pa otro aña? Pa otro aña nan sa aina, so ta pa kada aña ta wòrdu stipulá. Esaki ta 2019, ta awor aki promé mi yega mañe. Ke men, tur hende ku ta gana mil mil 20 dòler òf mas abou no ta paga belasting. Ke men, tur e kosnan mi a kaba di splika awor ei ku bo ta yega 1005, niun ta paga belasting. Anto mi ta anto esei mi por comprende loke e meneer Braak a bisa, podisé esei a mester ta mas haltu pero nan a tuma e e bruto e bruto bedrag pa nan cuenta ke men nan a tur loke nan ta paga aki ta neto, dus 1005 ke men bo no ta paga belasting pa dje. Esei nan a spaar e grandinan pa no paga e belasting. Esei ta e splikashon, mi ta spera ku mi a hasié basta kla posibel. Mi ke duna Feliciano promé chèns, pero promé promé ku Feliciano bisa nos a a drenta un No, no? No mester esaki notisia? Warda un ratu ki asina ki ke sei. Di? Warda un ratu. Warda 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 No, no, asina ku mi kaba ke. Ah, ki esaki bo? Kos aki no. Bini ku bo. E lokual ku ami. a pensa na e momento ei ora bo tabata splikando ta, dos hende ku ta bai biba den un kas ku no tin nada di haber ku otro, nan no ta bibando ku otro, nan no ta amante di otro, nan, anto mi ta bai biba, ami ku Nochi te biba den e kas aki, speshalmente pa nos spar un tiki sèn, pasobra si e kas ta basta grandi, e tin kamber pa mi, e tin kamber pa bo, anto no na lugá di kada un paga kuatershen dòler na un kas, nos ta paga sinkushen pa esun aki, Pero den parti na dos. anto nos ta parti na dos. Kon nan ta bai P'esei segun mi ta bisa. Definí un kos asin'ei. Bon, e úniko kos ku segun ama mi ku na bo santu dos ta usa e mesun kushina Sí. pa kusina. Sí, pero Santu e usa ta e mesun baño pero pa e baña. ta pero e tin kushiná promé, a abo tin kushiná promé, ami ta kushiná despues. Nos no ta usa ni e mesun kuminda. Anto en berdad tin tin un duda cu si ta gezamenlijk huishouding si of no. Anto nan ta bisa ora bo tin cu bay na e kantoor pa bay explique. Pero ami aki rato mi tin un otro cos cu el a el a el a confundi mi cune. Los van dje esun bo ta bisa cu ta corecto. Nan gusta Loke ta hasi confundi mi cos mas tanto ta dificil, sua. nan a pone e minimo basa riba entrada di un soltero. Den regioplan tin asuntu di gezin. Si bo ta kasá, bo ta, den poder pa nan komprendé, pero mi ke Pero brua. no tin un kos ku mi no ta komprendé, ke men ku dos hende ku ta biba huntu ta mil dòler nan ta haña? Òf no, ta 2000 dòler e mester ta tòg? En en prinsipio si si bo bai riba loke regioplan a bisa si, pero dor ku nan a stipulá e eikpunt awor na mínimo na 951, Sí, pero per persoon. T'esei mi problema ta. E mo echo, wak, si mi ta biba mi so, mi tin recht riba dje. 951. Na momento mi biba ku bo, nan ta yama mi gezin. Mi ta perdé. Mi tin ku haña, mi, Ma guarda, te e dai guarda, komprobashon guarda, tambe ta. Tin algo ku mi no ta komprendé anochi. Kobramento di penshon di behes. Abo no ta kobra di bo i bo kasá ta kobra di dje? Sigur. Pero nos ta e toeslag mas. No, bo no ta e toeslag. No. Pero no cu ta mil dollar so bosnan ta cobra. No, e dos bia e seis shen cuarenta i cuatro loke ta. Ok, no, m'a kere cu ta hasta aya. No, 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 no. Ta tin un broma. No, dos bia, ta bese, Pasobra ta locual bese. cu bo a splica tabata mustra manera den e direccion No, ei. anto m'a bisa cu e dos bia dos seis shen cuarenta i cuatro ta pasa e nove, nuebe shen cincuenta i un of mil cinco, dus nos niun ta haña toeslag. No, pero e mester a ta si e ta pasa 2010. Na mi parecer tambe. E mester ta asina, e no por ta otro. Ja. Si e ta pasa 2010. Pero ta pesey mi ta purba splica bo, nan a usa esun di soltero so, 1005, No, e por, y e por ta aplique, bon. y aplique riba, No, riba un e, gezin. e no por ta bon, e no por ta bon. Ok, ke mester E ta? mester ta, si e ta pasa 2010. De dos bia 1005. Si, anto e ora ey e no ta, E ta yega bo, na, bo no ta haña e diferencia cu. Ku e hende mester a haña. Sí, ke men den kaso si mi kuenta ami no ta tin otro penshun, Sí. na na bo modi papia e 1244 ei, Sí. no sorry, 1288 mester wòrdu yená te na 2010. Sí. Ku ta kasi ta kasi shete shei piku dòler. Mester ta asina, no por ta otro. Nan no bin ku otro un teoria pasobra e ora ei sí. No, mi tin cu pensa otro cos di nan. Ok. Nos ta ban habri laga comodidad tambe papia. Corda bon, nos no ta bin, nos dos no ta bin pleita cu otro. Nos ta bay purba. No nada. No, no, ni ami cu bo, dus loke ta bay yama. Ah, pero no, mi ke men, nan no bin pleita cu mi, pasobra mi sa nada. Mi sta un tiki, pero mi tambe ta confundi. Sí. Pero nos ta bay purba sa. Ta locual cu nos ta mira, nos ta papia, nos no sa nada, ni nos no por cambia nada. No, awor aki sigur cu no, pero nos por trece. Nada. Nos por trece dilanti si. Aló. Nos tin oyente alia? Ok. Nos tin oyente alia. Nochi. Oyente bo ta alia. Ta Morales. Juan. Bo no a comprende ayera. Dicon? Loke mi ke menta no wak. Mi ta biba cu e señora. Sí. E tin su bendemento di jus, e ta cobra pension. Ok, esey nos a kite bo te un banda. Sí. Awor ami ta na casa, no verdad? Sí. Mi problema ta cu e leynan aki no ta esaki. E punto di mi ta esaki. Awor aki nan ta husga mi como mi ta biba cu e muhe. Sí. Pero mañan mi tin un propiedat òf e muhé tin un propiedat, si e muhé dal abou muri, ami no ta haña nada di e propiedat ei. No. Esei ta esei ta e punto ku mi ke mi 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 ke pa e No, hendenan. pero esei esei ta kai bei otro lei, Popo. Esei ta kai bei lei di herensia. Ya, pero wak, e ta klòp no. No, Un wak, un rato. Pa bo kai den herensia, mester tin sea bo ta kasá òf bo san a regl'é via notario. Sí, pero wak, un rato nan tusca bo, wak, un rato nan tusca bo, bo no ta biba, bo no ta casá, e otro rato nan tusca bo cu bo ta casá. Sí. Donde, ke si, tur e leynan aki pa mi no ta klop. Donde pasobra mi sa bon bon cu e señora no ta bay cay den coe pasobra e ta bende su chur. Bonde, pero bo no ta busca No, pero mi, ami. mi ta, riba esey ma, ma trece, ma trece, ban pone ami cu mi casá si no, mi no ta tin pensioen di, di trabou, ta, ta, ta 644 cada uno di nos No, lo mi, haña. sè, mi sa, Anto, mi sa. de e ley, no, e ley, nos a kere, dor cu ta abo ta hañ'é, cada un ta yen'é na 1005, nan a bisa abo, no, Bo ta hañ'é, pasobra bo ta, bo stan dos huntu, nos ta bay kontra nan dos huntu. No wak esun jus si bo kasado. Nos ta bay kontra nan dos huntu, e ta pasa 1005, ta bay si bo stan ta haña. No, p'esei, sí, wak, pero ami no ta bay a base, wak, ami no ta bay pa e, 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 e sèn. E sèn ta interesante, pero ami ta bay a base e, e, e tipo di leynan ku nan ta saka kontra di nos aki, paskon mi ke men, ora bo a na esaki, mi no ta haña, mañan. Tin un herencia, minta aña. No comprende. Abo, bo Ba, ta ba, comprende ba, ki a corta bo dos bia. Se, bo comprende, mañana tin un herencia, e señora un ko a pasa señora, un ko a pasa ami, abo en por haña herencia, paso nos no ta casa alrededor, con con mi por bay comprende tipo leynan aki? Bo ke men, bo punto, bo punto basico ta ke leynan ta inhusto. Nan ta inhusto, paso bo no por ta husga mi aki, na modo di bisa, anto tur caminda bo ta husga mi, dos caminda bo ta husgando mi. No comprende. No comprende bo. E ta un, e ta un argumento balido ku mi, ku mi, ku mi ta tuma mei. Paso si bo, si bo ta husga mi paso mi ta biba ku e muhe, anto mi no ta haña. Husga mi tambe ku ora tin herensia ku mi tin ku haña, òf e muhe tin ku haña. No, pero ora bo mes a, bo mes a kontradisí bo mes. Bo di, el a husga bo dor bo ta biba ku e señora, bo no ta haña. Mi no ta haña. Pero e ta husgando bo mes mes ko den e di dos. Bo no ta biba ku e muhé ke men un di bosan ta haña herensia di otro. Te, nos ta haña herensia di otro. Ke men el a husga bo ku un ta ku un skèr el a kòrta ei si. Ya. Bo hònde pero ami ta haña kon nan ta bon si. Bo hònde paso e no ta bon. Bo hònde paso ya. Biba. Ta nan ta trae lei nan no. Bo ta biba. Able? Bo. Ok. Ok, sí. Ba come, pero no, ba come de kiko mi ke me hace. Mi ta So mi ta captado, biba ke, so mi ta biba ke muhe, mi nta haña. No. Pero mañan tin un herencia, tampoco mi nta haña. Paso ora mi mester casá pa mi haña herencia. Ja. E ta bai. Bon, esei e ta e punto. No, danki toch. Mi ta mi mira e punto di bista di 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 inhusticia ku ta trese dilanti. Ok, ta bal la pena. E ta balido. Tanten mi ta warda otro yamada ta bon pa nos anuncia cu e gran autor, compositor di e cantica Abo So, ta asina ta yama no? Cu henter mi bida, cu henter mi alma, cu ta Padu, si net contrario, Padu Lampe a fayece na edad di 99 aña, bunita edad. Condoleer y forsa na su famia y tur su amigunan. Nos tin oyente liña. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi, bon tardi amor oyente. Dal bai. Bo sa e problema cu meneer Morales a trece dilanti awor ey, e ta un otro un ley atrobe no, pasobra ni maske e ta casa of e ta biba, si e señora of e No a regla ken ta su nabestandenan, tampoco e no ta haña nada. No. E no ta haña, ni maske e ta casá mes. Si e señora, por ehempel, No, si e regla ta cu casá, si ley ta, ley ta determiná. Sí, pero el a papia di biba hunto cu e señora. Sí, si e biba E siete cu ora regla. ey e señora su, si e no regla nada, automáticamente su nabestandenan ta su yunan, of, Correcto. sí. E señora tampoco no ta haña nada. Te me coy ta un cu cu mester worde reglá tambe. Sí. Si e ke regl'é dje manera ey, Sí. apart, un otro ley. Sí. Bo sa anochi mi ta masha contento cu e programa aki pasobra e ta habri como un tipo di forum pa hende por discuti. Jammer mi ta heta cu wak nos Antianonan ta masha sabi mes. Anto mi tin problema con nos mandatarionan ta atende cu e tipo di cosnan aki. Pasobra nan ta sinta den un camber cera, regla kico nan ta bay of dicidi kico nan ta bay regla pa nos. Anto caba ora cu e worde regla nos ta sinta cune e incluso nan tambe. Eigenlijk no, e kos aki ta masha normal. Amo a biba dieskuater aña na Hulanda. Bo sa kuantu famia a kibra pa motibu dje kos aki? Si bo ta biba ku un hende no bon bon, nan ta nan ta stap fe di Antias bai biba Hulanda. Nan no por biba huntu mas. Òf si nan biba huntu mas, nan tin ku entregá tur kos, pasobra si un di nan ta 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 gana algu, e e esei ta bin kubri pa tur kos. Seguro. E ta manera un sorto di comunista moderno. Anto, Ami wak, mi, personal, mi problema ta personal esaki, no? Mi ruman ta inválido, e ta tin un kas ku e ta tin na Kòrsou. El a bai wòrdu tratá na Hulanda, nan a bisa e bo tin ku bende e kas. Sí, Pasobra bo bo tin no kome. hay kere. Awor, awor e bo a splika na bo introdukshon tambe di e mai ku e pai. Sí. Si e mai ku e pai tin un kas propio tambe, no, e ta bira un otro un problema, pasobra e mai ku e pai por disi ku nan ta bai biba si ku un yu òf si ku kalke, kalke trabajo nan ta yuri kas ei, nan ta bai mishi ku nan penshon. Si, si nan huur Pasó si, no, e ta, Sí, pasó ta otro entrada. Si el huur, por ehempel, 1005 segun mi krensa, Sí. si el huur 1010 e tin problema. Sí. E tin, si pasa un florin despues di 1005 e tin problema. Sí. E kosnan mi ta jammer pasobra nos hopi of henter e komunidat mi por bisa awor ki mi por bisa ta kin pasobra despues di e kosnan e desishonnan ke wòrdu tumá no ta no hende a a disidí nan. Pero mi ta bisa esaki pa hende komprondé. Kòrda ku esaki ta un parti di komprendimentu. Nos tur a bai skohe pa e asuntu aki. Anto tin hopi di nos ku nunka no a biba ni na Klein Boneiru te pa nan biba na Boneiru pa nan na Hulanda pa nan sa kon e lei na Hulanda ta. Ta asina e ta tur tempu na Hulanda. Dieskuater aña mi a biba nan mi a mir'é. Ora mi a bin kinan mi a bisa hepa aki ta otro. Pero no. Nos a haci un escoho pa ta pa ta den parti Hulanda. Te esey nan tin den Hulanda, señoresnan. Awor ki tur hende, esun cu a scohe, esun cu no a scohe, tur ta sufri boy dje. Jammer ta e manera con e mandatarionan ta atende. Habri forum, laga tur hende dicidi. Of pone referendum, pasobra e a bon, a pone referendum pero no respete, a bente un banda. Sigui cana bay, sigui keda drenta hinca mas, hinca Boneiru mas den Hulanda. Esakinan ta su ta su consecuencia. Ok. Hopi tristu, hopi tristu Pero abo, pasobra. abo, abo lo tin un, un, un su, sugerencia con toch pa kita e inhusticia aki? Nochi, pa prome cos no, um, hopi biano of hopi cos awor cu ta druk riba nos, nos tin un um, costo di bida no masha caro mes na isla aki. Ayer tambe tende bo menciona di cos ey, nan ta coge comparacion den Best Eilanden cu, cu islanan um, ariba. Sí. Mi sa sigur ku bo sa. Tin parti di isla ariba no ta paga impuesto di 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 no ta paga belasting riba impuesto. Ke meni riba riba importashon. Riba importashon si. Si. Ke meni outomatikamente ku bo no por Awor si, awor si. Sint Maarten so no. Loke si nan no ta paga ta grondbelasting. Exacto. Anto e kon aki nan no a sinta studia e kon aki bon prome mira kiko e ta consecuencianan di nan. A voer e gewoon door, sigui cana bay door. Anto te cu ainda awor aki cu nos tin nos ta constata bastante cosnan cu cu no ta na nos beneficio, no ta para un rato bisa tende señores ban forma un forum, ban forma un kiwak pa pa Conhuntamente nos dicidi kico ta cumbini nos. No un of dos persona of un grupito of un partido politico. E cos aki no ta, e ta haciendo loco, kere mi. Nos a mete nos mes asina tanto den dje cu mi no ta mira cu e ta bay resolve pa awor aki. E ta bay keda un cos ongoing pa hopi aña. Ta lastima. M'a bisa na cuminsamentu si nos por logra traha un body, sindicalismo, dunador di trabao, politica, por bisa tene nos a analisa esaki nos ta considera como un fase di transicion pero esaki nos ke yega pa nos hendenan en berdad tin un bida decente por ehempel ami ta bisa tene bo bo por aplica ley cu bo ta aplica pa un soltero aplik'é mesco pa un famia pa un gezin pasobra den e e estudio cu a ser haci di regioplan mi ta laga Nibud un banda pasobra nan kier a reconoce Nibud pero esun cu nan mes a haci Tin e kategorianan di soltero, famia, famia ku un yu, famia ku dos yu, famia ku mas yu. Ke men mi ta haña ku si ami ku mi kasá ta biba huntu den un famia mi ta bon por apliká riba mi komo si fuera ta un hende so ta biba den e kas ei. Anto bisa pasobra nan dos huntu ta gana mas ku un hende, nan ta haña nada. Esei ta lokual ku mi ta desea pa Esei bini. pa mi ta e inhustisia i ilógiko ku tin den dje. Anto un di nan ku ta kai duru den dje ta, m'a bis'é di ei tambe, E asuntu di matrimonio di mesun sexo ei, no? Sí. Bo ta bezig ta promove ora cu, ah, ok, ya nos tur e ora ei ta di sexo igual, anto nos ta biba hunto cu otro pa nos tin algo di beneficio. Mi ke mende cos na nos cultura, kico nos mandatarionan ta bezig cune? Mi ta eens cu bo. Ai, ai, ai. Mi ta Pasis. sera, mi ta scucha. No bira loco si. No bira loco, bo ta haña No, nada. ma, ma bo sa kico nochi, ma, ma pone un posicion si, bo sa cu, mi no ta worry mas kico nan haci, con bon of con malo nan haciele. Laga nan hasi loke nan ta hasi numa. E ta difi e ta e ta e ta duru si, pasobra mi no ami no ta bezig ta wak pa mi. Ami a yega na un fase di bida kaba ku ey laga lokal ta bin bin, pero e Ora ya generashon ku ta bin, ya e espe generashon ku ta delaste bin. nos mester bo aporte. Ay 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 ay. Danki Bon Eric. bon si. Tabata e wak Eric ta mustra riba e wak e punto ta ke tei riba mesa. Nos mester traha kuné i nos mester mustra e ilógiko di dje i asta si tin kaminda manera Morales a mustra e inhustu di dje. I si nos argument'é bon mi tin shen no shen por shento mi no por garantisá ta morto so bo por garantisá pero mi tin un gran porsentahe di ku nos ta bòltu e pensamentu robes ku tin riba e kas. Oyente bo ta na liña. Bon tardi Nochi, como bai? Bon tardi. Bon. Loke mi a comprende Nochi, mi ke informa un cos. Si. Un pareha casá na cas, no? Si. No tin mag yega mas cu 1005 dollar. Si. Anto wak, si nan ta cobra 644, bon, ba bisa. Si. Pero e muher tambe tin mesun derecho cu e homber, no? Si. E mester yega na su su pensioen di behes, toch? Sí. Sí. Ami, mi ta bisa, no? Mester yega cada un na 1005 dollar. Sí. Esey Feliciano taba bisa. Awel, esaki ta, mester ta. Awor, ami loke mi ta bisa, falta di pueblo pa lanta. Si pueblo no lanta papia, Tur e kosnan ku nan ta bin kuné, nan ta klap nos ku nan. Korekto. P'esei, ta p'esei mi ta kuminsá habri e foro aki pa pueblo papia. Anto, basá riba e foro ku e pueblo papia, mi ta spera ku sindikalismonan, tende bon ke mi ta bisa, ku ta representá tur trahadó, ku ta tur hende. Politiconan cu ta representa esunnan cu ta nan cu ta nan simpatisantenan, cu tambe ta pueblo. Ami Dunador tambe di ta, trabounan, ami dunador tambe di ta e trabounan. politica, ami ta bo ta papiando cu Cabara, no? No, dunador di Pero a, trabou, pero dunador di sí, trabou tambe si. wak, nochi, otro cos, asina aki tambe nan ta habri wowo di e pueblo aki, of nan ta siña pueblo, ban divorciando pa nos haya e 644 nos yega tambe na 1500. Dígame, e cos ridiculo, hermano. Sí, esey, esey ta bo ta intencion pa mi bay fe mi casa pa mi haya 1005. Sí, pero mi cama no ak. Si bo ke mantene mi te abao asina aki cu 644, anto despues nan pone 300 pico pa mi yega 1005. Pero ta hende otronan ta muher o homber, nan mester tambe yega tanto. Wak, di bai na hende yega 65 aña manera nan hise awor aki. Di bai na bai yega cobra. Awor aki tambe nan bolbe bahe. Mi ta completamente di acuerdo cu bo y di y di cu Feliciano. Si nos ta mira cu e medida aki ta conduci cu bo ta kibra famianan pasobra nan ke haña cen. Si bo ta cen ta haci bo loco. Nos tin cu bisa tende esey ta un argumento balido pa nos no sigui den e rumbo aki toch? Pero ruman, nos no ta yega pa kibra famia, pero e sen ku awe un dia e famia ta haya e no ta yega ni pa ku kechi pa fin luna. 100%. 100%. Anto tur e manera ku nan bin kuné. Ami un negoshante, abo sa tambe masha bon. Nan kita credit fe nos. Bo ta kere un di pueblo e por hisa 1500 dollar paga mi un set sala cash? Ya. E kosnan aki nan no, nan brua tera ku nan brua tur kos. Pueblo mester lanta aktua. Ya. Abo sa kiko ta pasando na Libanon awor aki? Kon bo laga? Tur e luganan. E el a yega momento pa nos kon yega pone man huntu ku otro lanta bisa stop di konen. Ya. Ami, ami, bo, bo conoce mi di e banda, pero mi, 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 mi ta sibila defunto Wills di. Ma cana hopi dilanti, draai wak patras, mira sabana bashi. A yega e ora awor mi ke mira e sabana yen, enton mi ta cana patras. Correcto, correcto. Achi Danki. e conan, bon. Sí, no, pero un bia mas, e argumentonan ku ta bin mi ta nota tur pasobra nan ta bálido pa trese den konteksto. Ora tin e diskushon tripartit, nos ta trese komo sindikalismo. Mi ta proponé mi sindikato mama pa ban trese kos dilanti di un forma desidido, pero nos mester forsa di pueblo, nos mester forsa di trahadó. Oyente, bo ta liña. Bon tardi nochi. Bon tardi, si. Mi kier a trece trobe dilanti no. Awo nos a vota pa e politiconan pa nan defende nos. Correcto. Awo a mane mi a mira ki nan ta haci nada pa nos sino ta pa nan mes. Ya. Bo a comprende nochi? Si. Awo ta bal la pena pa vota pa e hendenan ahi? Kon bo tin otro sistema? Ki otro bo hasi? Ami ta vota mes mas. E konei duna mi desgustu. No no desgusta. Bida no ta bida no ta facil. Ke men esun ku bo no no a kumpli ku bo, bo ta kambia pa un otro wak, pa e otro Ai si ke. Nachi, ta tur a vota p'e, pero tantu bal. Tur ta na mando tur a mesun kos. Ta pa nan mes sa ku nan ta wak. Anto nos e pobernan no tin bo mes sa. Ta horka hende nan ke horka nos awe mes. Ata tardi ki nan ta bay vota, nan ta bay stem tu pa e bendita, kon yam'e? Opcent. E koe. Opcent di vastgoedbelasting. Ah, ta bay nee. Si, si. E desgracia ey. Awe dia di Thanksgiving esey ta nos regalo. Bon ta haña? Si. No, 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 chi. Hendenan kin ta sirbi? Wegwezen. Anto e ta nifica cu pueblo, ta pueblo tin e poder den su man, si ta pueblo Juist, awel. Hunto nos a bisa awel awor aki ta basta. Ok. Bo? Danki no, chi. Tero. Un bia mas, ta pueblo ta pone, ta pueblo ta kita, si si den e den e kuadro djaki no si bo ta hasié purba hasié den un forma desente pa e ku polítiko, tantu esun djaki ku esun Hulanda komprondé ku e e loke nan a trese dje ta un pida pero ke no ta tapa e doló grandi, nos mester tresé ku argumento dilanti, mi ta kere un bia mas mi ta kere si tin mester tambe tin ku pone preshon. Wak na Hulanda kon e burnan a sali ku tur nan tractors ta subi kaya. Wak kon na Francia woki e tur trafiko di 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 snelweg nan ta para pasobra ta yega un momento dado e kana ta yena. Oyente bo ta na lia. Nochi tambe trobe no. Bo ta mira e kosnan gewoon den menos ku diesinku minuut bo ta mira e kosnan klasiko ku eigenlijk ta sosode riba nos isla ku no ta di apresia pa ami no pasobra no ta bon. Awor mi a skucha meneer Kabara. E asuntu di kampaña ku nan a kita ei di di bono di dies luna. Tende wak, na Kòrsou no tin un muebleria ku yama Muebleria. Sí. Na Hulanda no, bo sa kiko ta nos. No menshoná nòmber komersial. Sí, pero mi no a mensho, e nòmber ku mi a menshoná no ta un nòmber komersial. Muebleria di dies luna. Tur tur mester sa pon tin nòmber ei. Pasobra no ta un nòmber. Wak nochi. Loke mi ke ilustrá ta esaki. Ora bo wak nos hóbennan ku a bai studia na Hulanda no, bo sa kiko ta nan mayor debe? Diferente dje kaminda nan ta kumpra ku. Eksakto, i no nan estudio. Pasobra manera nan yega sin un sèn na man, nan por fia tur kaminda. Muebles, paña, tur kos. Awor, dikon e lei ta bin konta pa nos aki nana i no ta konta pa na Hulanda? Dikon, dikon ta e meneer Riso ku bia pasá a bin kinan, mi ke menshoná nòmber trobe, di kompania meneer Feliciano ta bisa, e a sali protestá dje koki? Dikon ta e so? Ta e so ta duna bòn di kampaña di djes luna? Anto esei ta e kos klásiko ku tin ta pasa den nos komunidat. E kos ta molestiá tur hende. Dos ta sali bai reclama of un ta bisa tur hende ta para wak e no ta bai logra ta mesun cos ke ley grandi si nos tur manera manera bisa nos tur no sali para bisa ku nos no ke e no ta keda sin sosode e ta sosode ku nos ami sa mas kon mester papia ki riba nan pesey mi ta bisa mi ta hala pa tras unda mi ta mira kiko ta pasa mi ta mira kiko resultado ta bira e no ta bon mi sa sa awor. Si wak laga mi kuminsa purba splika esey nos ta biba den un mundu kapitalista. Nos ta biba den un mundu di konsumo, esei ta nifiká ku tur sorte manera komersiantenan, ku si papia mal di nan pasobra ta asina e bida ta, ta atraé hende pa kumpra kos. Sea ku ku ganga, ku premio, whatever, i tambe un di e formanan ta di tuma riba krédito. Esei riba su mes, mi konosé na Kòrsou años, un grupo spesial ta ta hasié, tabata hasié hopi bon, hendenan tur por muebla nan kas, etsetera. Den otro un banda, nos ta nos ta konsiente ku otro tambe ku bo mester protehá si pa no tin eksplotashon di hende. Oyente, bo ta na lia. Ha, bon tardi Nochi, bon tardi Feliciano. Mi ta tin un pregunta, no mi no a tende programa fe trempan. Kiko ta e sifra Eksakto, ku ora bo ta biba huntu, bo ta haña, anto esun ku ora bo ta kasá, boso dos huntu, kiko bo por haña? Ora bo ta biba huntu, bo ke men abo ku bo ku bo partner? Juist, aha. Wak, si bo si un tin diferensia. Ta nifiká ku si bo san dos huntu ta hañando e volle penshon di behes, ku ta 644 awoki, Nan ta konta nan dos huntu, e ta bira 1288, bo no ta bini remarke pa e toeslag. Anto rei bo mes por komprendé ku si bo ta kasá ta pió, pió ta sigur. Duidelijk? Ah, el a el a kité. Sí, dus mi tabata splika meskos ku bankonan etsetera ku ta fia riba su mes no ta. malu. Sea bo ta fia na sèn òf bo ta fia na. Úniko kos, si, bo tin ku regul'é pa no bini eksplotashon di hende. Ki ta pasa ku ne kos ei no tabata regulá. Si. Ya. Anto kere mi ta hopi sèn e hendenan aki tabata haña di e hendenan. Ta kuenta ku bo ta bai kumpra un frishider, e frishider ei ta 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 kosta kuatershen Bo ta paga dòler. seishen. Ki paga seishen? Bo ta paga 1500 p'e frishider ei. Si, si no Un por. kos abominabel e kos ta ta. Mester a bin regla pa e sorto di kosnan asina ei. Kit'é kompleto. Anto segun mi, nan no a kit'é No, nan kompleto kit'é, no, tampoko. tin sierto montante. Sí, dus e tin regla. Oyente bo ta na liña. Guarda. Ah, sorry, bo pas'é pa mi. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, Norwin Willem. Bon tardi, mi amigo. Mi ta kier haci un informacion of a lo menos mi kier a puntra como ciudadano, pasobra mi kier a daña bo programa en principio. Tene, ta asina cu tur djabièrnè nos arda principal di gobierno, pasobra antes nos tin ontvanger, awor e tey mas, segun mi arda principal di entrada di gobierno awor ki ta bevolking. Anto mi ta tuma nota cu tur djabièrnè bevolking kantoor ta cera, como un servicio di pueblo e ta cera. E ta lunas caba, añas caba. Mi ta puntrando mi mes ta unda servicio di pueblo tur djabièrnè ta na bevolking? Ki ta E ta pasando? cera henter dia? Henter dia pa añas caba. Mi ta comprende ki ta pasando cu djabièrnè bevolking ta cera, cu ta e acto principal di entrada di gobierno, na mi opinion. Mi ta bay check cu ne. Mi, mi, mi Por ta, fabor, por fabor. mi ta Pasobra hacié kende ta sigur. yin for Rincon yega eynan na e lugar cera, mi dico bole wak bus bay, e ta facelo. Mi ta bay sigur sigur check pa bo. Danki ruman. Danki pa bo aporte. Mañan scuché, mañan tin tin el a bay caba. E ta scucha na radio. Mañan ta turno liber atrobe, nos lo wak kico a pasa cu e gobierno e parti di e e servicio ey. Si, wak ta berdad cu bo tin cu regula pa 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 no tin nan ta bisa cu ey extorsion di hende tampoco no pasobra tin hende tin hende ta fia otro clandestino tambe ta existi ta fia bo cinco shember bo tin cu paga e mil bek. Ta nifiká ku bo ta 100% interes el a kobra bo. Abo den dia bo no por pag'é, bo tin problema grandi. Dus mi ta kere ku bo mester kontrolá si pa en bèrdat no hasi hende katibu. I segun mi gobièrnu t'ei pa e sorto di kosnan Sí, asina sí, sí, ei. gobièrnu t'ei mester. Pa Wak, no, nos sòru ta pa e. katibu kaba di e sistema. Ya. Nos ta, pasobra si bo si bo fia sèn na banko, bo por bai òf e kuenta bai warda sèn den bleki, te ora e bira algu, e ta bai. Tampoco mas awendia, keme nos ta un parti semi catibu di placa caba. Esey nos por kit'e, pero mester toch regul'e pa en bira abuso, anto e haci hende cu en berdad e ta asina sclavisa riba pasobra ta costo e tin cu fia. Pero es atrobe ta mentalidad di hende, no ta tur hende ta mesco, tin hende bisa tende mi ta pober pero mi ta feliz, mi ta contento cu loke mi tin, tin otro ta bisa tende mi tambe ke biba mesco cu mi bisiña. Mi ku biba meskos ku mi primu, e ta bai fia sèn, hinka su kurpa den problema. Tur kos ta tin di haber ku mentalidat di hende. Pero en fin, maña basta informashon pa loke ta trata e parti di penshon, sa sigur ku di mi parti lo mi tresé dilanti den USIBO. I pa Usibo na su turno trese i pone riba punto di agenda di e dialogo sentral, kaminda ku nos ke haña mas klaridat ta dikon e diskripansia, dikon e ilógiko, dikon, na mi a trobe, e inhustisia ta pasobra bo bo ta kasá, manera bo propio biba òf bo ta bibá, anto ta strafo ku abo sinta haña e sèn Ku si bo haña si komo si fuera bo no tabata kasá. Dus ta nos ban wak ta kiko ta e argumentonan ku tin tras di esei. Shownan, danki pa skucha nos awe. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña. Y hunto nos ta cana bay dilanti.